Aruba ta preparando pa e bishita di Rey Willem Alexander, Reina Maxima y Prinses Amalia e luna aki. Nos di Conseho di Minister ta haciendo tur e preparacionnan y nos ta entusiasma cu e bishita aki nan di Rey Willem Alexander, Reina Maxima y Prinses Amalia. Ta 8 aña pasa cu nan a bishita Aruba ultimo biaha y pa Prinses Amalia ta su prome bishita pa Aruba. Nos ta haciendo tur e preparacion pa asina nan bishita, nan un caluroso bon bini y nan bishita por bay bon manera cu nos tin planea. Claro, nan lo reuni cu gobernador, cu parlamento, cu gobierno, pero lo tin tambe amplio oportunidad pa henter comunidad di Aruba por sali y saluda Rey Willem Alexander, Reina Maxima y Prinses Amalia. E actividadnan aki tambe ta na Playa y na San Nicolas, pues tambe tin suficiente momentonan cu nos cada un por pasa pa saluda, mira nan y presenta nos yiunan, especialmente ken ta e rey y reina di Reino Hulandes. E riba e dianan aki, e programa mes tambe ta prepara ainda pa tur hende por sa exactamente kico ta e fecha, kico ta e horario y na unda exactamente, pa di cu nan caba un invitacion na henter pueblo di Aruba, especialmente na scol. Nos a comprende cu scol nan hopi entusiasma caba cu e bishita aki y ohala cu tur scol por tin entusiasmo aki, prepara nos muchanan y pa comercio, ban decora vitrinanan, nos decora establecimentonan comercial, pa asina nos por duna un caluroso bon bini ora cu nan bin, na un manera cu Aruba so sa duna e bon bini caluroso aki.